Hejka kochani, witam na kanale Rose Gold TV Days. Dzisiaj mam następny dla Was odcinek ze slime'ami, a dzisiaj chciałabym dla Was zrobić Orbis slime z kuleczkami Orbis oczywiście. Więc łapka w górę i oglądamy. Ok, co będzie potrzebne do zrobienia Orbis slime? Do Orbis slime potrzebujemy oczywiście kleju przezroczystego. Możecie zrobić też z białego, ja nie wiem dokładnie, ale robię z jakiegokolwiek. Perwol, miskę, łyżkę lub coś do mieszania po prostu i kuleczki Orbis, które mam już tu przygotowane, ale na razie Wam nie pokażę. Ok, to zaczynamy robić mojego Orbis slime. Do miseczki wlewam trochę kleju, albo wiecie co, wleję cały, jest jego mało. Ok, tyle wystarczy. Za dużo też go nie dodaję. Teraz dodam perwol. Ok, i teraz wleję trochę perwolu. Wymieszam mojego ogródka. Wow, teraz wygląda bardzo, jak można powiedzieć, juggly slime. Jest bardzo taki galaretkowaty. Ja jeszcze Wam nagram taki odcinek specjalny, z czego można jeszcze zrobić Orbis. Po prostu Orbis. Już to się klei. Dodam może trochę perwolu. Perwolu. Dobra, wymieszam to i zaraz do Was wracam. Ok, tak wygląda mój na razie zwykły clear slime. Klei się, ale chcę, żeby się kleił, żeby Orbis z niego nie wypadał. I teraz dodam Orbis. Wyskakujcie. Wow. Wyskakują. I teraz je powkładam do slajma. Ok. Za długiego odcinka dla Was dziś nie mam. Niektóre Orbis będą wypadać, niektóre nie. Ale staram się zrobić to tak, żeby mi żadne kulki nie wypadały. Inne Orbis, które wypadają, po prostu odłożę, a te, które są w slajmie, ale wyzbieraj te Orbis, które są na podłodze. Wszystkie Orbis wypadają. Ok, tak wygląda zrobiony mój Orbis slime. No klei się, bo moje gluty tak mają, że z przezroczystego kleju się kleją. O, i to chyba będzie koniec tego odcinka, bo slime został zrobiony. O, i chcę Wam się coś zapytać. Napiszcie w komentarzach, czy Wam się podobały moje uszka nowe. I napiszcie, czy chcecie więcej takich odcinków, jak mam na przykład takie uszka. Lub na przykład z moją siostrą, lub jak z kimś nagrywam po prostu. Mogę jeszcze nagrać z moją koleżanką z YouTube'a Gabrielą Baszyc. Wpadajcie też na jej kanał, też ma fajne filmiki.
Zostałam tam na jednym filmiku wspomnienie, więc pozdrawiam serdecznie Gabrielę Barzyc i moją koleżankę Oliwkę Dadacz i Oliwkę Traczek. Napiszcie, czy chcecie być pozdrowieni w następnym odcinku. Ja pozdrowiłam te koleżanki, bo na razie jest moimi najlepszymi koleżankami i mnie prosiły, żeby je pozdrowić. Więc to koniec odcinka, więc jeżeli Wam się podobało, zostawcie kciuka w górę i subskrybujcie mnie, bo się rozwijam. Pa! Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa! Buziaczki!